Ingat, subrek itu gratis, gak ada ruginya kan kalau lu subrek. Auto subrek apa subscribe. Enak banget dah kopi pagi-pagi. Set, bodong. Ngapain tuh dia? Lu ngapain lu? Lagi ngopi. Oh iya, gue minjem gelas dong. Minjem gelas. Minjem gelas, gue buat ngopi gua. Set, gue lagi ngopi juga. Udah buru habisin, habisin, habisin. Gua habisin tuh. Udah nih ya. Itu belum habis bubuknya. Gedonya Buset habisin. deh. Suruh ngabisin bubuknya. Kalian menghabisin kudu total. Jangan lupa lo balikin ntar gelasnya. Ya, tahu ya lu. Tuh. Ini ngapa gelas lu balik? Lah tadi katanya lu mau balik. Itu gua balik. Iya ya. Ah, main duduk-duduk aja lo. Kagak ada imannya lo. Parah lo. Blon sih lo. Dah, gua mau mantok lah. Kesel.